Орто Халыма куоратыгар Дьүкээбил үҥкүү коллектива 1981 сыллаахха тэриллибитэ. Бу сыллар тухары ансаамбыл үгүс ситиһиилээх, элбэх көлүөнэ ыччаты кэрэ эйгэтигэр иитэн таһаарда. Айымньылаахтык үлэлиир Дьүкээбилэри кытта Александра Хабытчарова көрүстэ. Күннэтэ дьарык саҥа үҥкүүнү үөрэтии. Ити курдук 34 сыл устата Дьүкээбил бөлөх үҥкүүһүттэрэ Кулума сынньалаҥ киинигэр мусталлар. Ол курдук ансаамбыл 1981 сыллаахха тэриллиэҕиттэн үгүс көлүөнэ үҥкүүһүтү иитэн, үөрэтэн таһаарда. 1979 сыллаахха культка училищены бүтэрэн кэлбитим. Хореограф быһытынан үлэлээтэҕим дии кэлэммин. И танцевальный кружок арыйбытым. Наһаа элбэх баҕалаах оҕолору, улахан дьону, бүтүн сүүсчэ киһи сылдьар этэ. Онтон буллаҕына 81 сыллаахха ол оҕолортон сүүмэрдээммин Дюкабель ансамбль оҥорбутум. Сахалыы эбээннии ону сэргэ атын да омук үҥкүүлэрин бу сыллар устата дьүкээбиллэр бэрт диэн имигэстик, итэҕэтиилээхтик толорон көрөөччү биһирэбилин ыллылар. Мы очень хотим развиваться дальше, не стоять на одном месте. Вообще, учитывая наши климатические условия, географическое положение нашего города, мы очень хотим выезжать, совершенствовать свою деятельность, смотреть на других. Ну, это, наверное, самое основное и главное желание наших участников. Дьүкээбил элбэх көрүү күрэх кыайыылааҕа дипломана, онтон коллектив биир улахан ситиһиитинэн ааспыт сылга сэтинньигэ Дьокуускай куоракка өр кэмнээх сыралаах үлэтин көмүскээн народнай ансамбл үрдүк аакка тиксэн биир дойдулаахтарын үөрдүбүтэ. Итиэннэ кэлэр сылга 35 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээри бэлэмнэнэр. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.